Pamiarsa, ritepengan sakadi mangkin pendidikan karakter patut kaicenin saking alit, sane sida kaanggen negepin angga para calon guru antuk ngicenin ajahan majeng para yowana sane pinaka panglantur wangsa. Nampenin pikobet rauh mangkin, akehnyane kapanggih guru sane maparilaksana kaon majeng para sisyaipun. Manut akademisi pendidikan sane sapisanan pinaka Rektor IKIP PGRI Bali, I Made Suarta maosang, samian pikobet inucap wit saking pamargin rekrutmen guru kakantenang durung mamargi becik. Rekrutmen guru kakepah dados kalih inggih punika, kelompok guru sane karekrut olih pemerintah saking Lembaga Pendidikan Tenaga Kependidikan, LPTK, miwah rekrutmen guru saking non-LPTK. Majeng guru sane ngamolihang pendidikan ring LPTK, sampun kadagingin antuk kaicen pendidikan karakter pinaka guru punapi sane sapatutnyane. Disiplin ring LPTK nenten sakadi ring sekolah umum. Kacihnayang ring tata cara mabusana, mareraos miwah maparilaksana, madue karakter sakadi para yayarana, janten pinaka guru sane mabobot. Karena karakter yang kita bentuk adalah kan karakter itu mampu menjadi contoh, bukan mampu memberi contoh. Guru itu kan sebetulnya bukan saja mentransfer ilmu, tetapi juga dalam kesehariannya mendidik anak, mendidik siswa itu menjadi yang awalnya tidak tahu menjadi tahu, yang salah diluruskan. Di samping dia mendapatkan ilmu pengetahuan, juga mendapat etika. Sekali lagi, guru memiliki tugas rangkap. Di samping mentransfer ilmu, juga mendidik anak itu sendiri. Sehingga guru itu benar-benar mestinya pemerintah merekrut seorang guru dari lembaga LPTK karena dia memiliki tugas yang rangkap. Kawewehin, guru nenten wantah madue amongan antuk ngicenin pangweruhan majeng para sisyaipun, nanging taler matutang punapi sane iwang pinaka utsaha antuk ngwentuk karakter para sisya. Punika ngawinang rekrutmen guru mangda kamargiang pinih becik. Ngurah Wira.